7 теҫетке урлӑ каҫсан 5 ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Кире пуканӗ йӑтассипе тӗнче рекордне лартнӑ. 78 ҫул тултарсан та маххӑ памасть Шӑмӑршӑ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Владимир Шуряков. Вӑй тытӑмӗнче тӑрӑшакан ветерансемпе штанга йӑтассипе тупӑшать. Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин патшалӑх пушар хуралӗ йӗркеленӗренпе 95 ҫул ҫитнине халалланӑ ӑмӑртӑва, савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ҫур сехетре 651 хутчен 16 килограмлӑ кире пуканӗ йӑтма пултараттӑмччӗ. Сербире иртнӗ 300 Спартак ҫынни ӑмӑртӑва хутшӑнса йышпа Гиннес рекордне лартнӑ. Темиҫе хутчен ветерансен хушшинче кире пуканӗ спортӗнче тӗнче чемпионӗ ята илме пултарнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин патшалӑх пушар хуралӗнче тӑрӑшнӑ май чи лайӑх водитель ята тивӗҫсе диплом илнӗ. Чи йывӑрри, конечно, штанга йӑтасси, гиря йӑтасси. Если унпа илес пулсан, пӗтӗм спорт пурте вӑл йывӑр ӗҫлемелле. Если Россия, Европа, мир тухас пулсан, унта ӗҫлемелле. Кунне те ҫывӑрма лекмест хӑш чун. Унта виҫӗ-тӑватӑ хут ӗҫлемелле, тренировкӑсем тумалла пулать. Ҫавӑнпа та если пӗрре-иккӗ кӑна пулсан вӑл ҫын пултараймасть, спортсмен пулма пултараймасть. Спортсмен пулма пултаракан ҫыннӑн гемоглобин пысӑк кирлӗ. Пӗр йывӑрӑшлӑ штангӑна кам нумайрах йӑтать, ҫавӑ ҫӗнтерет ку спорт тӗсӗнче. Унӑн хӑйне евӗрлӗхне кура ӑна вырӑс халӑхӗн теҫҫӗ. Ӑмӑртура пурӗ 65 спортсмен хӑйне тӗрӗслерӗ. Вӗсем пурте ҫӑлав, йӗрке, айӑплава пурнӑҫа кӗртекен тытӑмсенче вӑй хураҫҫӗ. Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерстви ҫумӗнче патшалӑх пушар хуралӗнче йӗркеленнӗренпе 95 ҫул ҫитнине халалласа филармонире савӑнӑҫлӑ лару-тӑру иртрӗ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Эсир питӗ пӗлтерӗшлӗ, яваплӑ ӗҫ пурнӑҫлатӑр. Сире сывлӑх, ҫемйӗрсенче тӑнӑҫлӑх, ырлӑх сунатӑп терӗ. Нумай ҫул ҫак тытӑмра хӑйӗн ӗҫне паттӑрӑн, хӑюллӑн пурнӑҫлакансене ведомство наградисемпе чысларӗҫ. Сергей Сардаев Мускавра аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн тӑван тӑрӑхне Елчӗк районне 2006-мӗш ҫулта килнӗ. Юратнӑ ӗҫре тунсӑхлама вӑхӑт ҫук. Ӗҫ вӗресе тӑрать тет ҫамрӑк инспектор. Уйрӑмах пушарсем тухаҫҫӗ килти ял хуҫалӑх территорийӗсенче. Вӗсенчен нумайӑшӗсем те кӑмакасемсӗр, кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе е юсавсӑр кӑмакасемпе усӑ курнипе тата килти хуҫалӑхри электропроводкӑсене тӗрӗс мар усӑ курнипе тата электропроводкӑсене вӑхӑтла юсаса тӑманнипе ҫынсем хӑйсем килтен тухса кайнӑ чухне килти бытовой электроприбор тепӗр эпир вӗсене пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Ҫынсем вут-ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнипе, вӑл сигарет туртнипе тата кӑвайт чӗртнипе пулаҫҫӗ. Эрнипех, талӑкӗпех пушар хуралӗнче тӑрӑшакансем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Професси уявне те чылайӑшӗ ӗҫ вырӑнӗнче ирттерни вӗсен кӑмӑлне пусмасть, хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Алексей Иванов, Николай Скворцов.